m'attendiez pas, madame. Et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas, et je soutiendrai mal ce que je ne croyais pas. J'épouse une Trouéenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la fouée que je lui voue. Un autre vous dirait que dans les champs Trouïs, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que sans consulter ni mon cœur ni le vôtre, nous fûmes sans amour engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumise. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis. Loin de les révoquer, je voulus y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en épire. Et quoique de notre œil l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtai point à cette ardeur nouvelle, je voulus m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine, et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte, et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre entraînés, nous courons à l'hôtel, nous jurer malgré nous un amour immortel. Après cela, madame, éclatez contre un traître, qui l'est avec douleur et qui pourtant veut l'être. Pour moi, loin de contraindre un si juste courrouce, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés aux parjures. Je crains votre silence, et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant mille secrets émouis, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime avouer que du moins vous vous rendiez justice, et que voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime, un criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile louée de garder sa promesse? Non, non, la perfidie a de quoi vous tenter, et vous ne me cherchez que pour vous en vanter. Qui, sans que ni serment ni devoir vous retienne, rechercher une grecque, amant d'une Trouéenne, me quitter, me reprendre et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector, couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immolée Trouée aux Grèces, aux filles d'Hector, la Grèce. Tout cela part d'un cœur toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa fouée. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Votre grand cœur, sans doute, attend après mes pleurs pour aller dans ses bras jouir de mes douleurs. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ceux que vous portez? Père d'Hector,
la valeur abattue aux pieds de sa famille expirante à sa vue, tandis que dans son sein votre bras enfoncé cherche une reste de sang que l'âge avait glacé. Dans des ruisseaux de sang troués ardentes plongés, de votre propre main polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grecs indignés contre vous. Que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, je sais trop à quel excès de rage l'ardeur de vous venger emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé, mais enfin je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien, trop prompt à se génère, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers. J'ai craint de vous trahir. Peut-être je vous nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à mes mains, j'en ai fait. Je ne t'ai point aimé, cruel. Qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore, malgré tes infidélités et malgré tous mes grecs honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstante, qu'aurais-je fait fidèle? Et même, en ce moment, ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer une trépasse ingrate. Doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens. Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour, demain vous serez maître. Vous ne répondez point. Je le vois, tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de revoir sa Troyenne ne souffre qu'à regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée, ces dieux!